si ngkelini aku, la lit kebiarenku. Tuhan kap bentengku, e maka aku la gentar. Tuhan, Kam kap si nelamatken aku. Sada ngenca pemindonku man Tuhan, sada ngenca sura-surangku. E me ringan i bas rumah Tuhan, kidekah geluhku. Guna nggejapken kiniulin Tuhan, dingen mindo gelah itegu-teguNa. Tuhan, Kam kap si nelamatken aku. Tek aku maka kunanami me kiniulin Tuhan i bas kegeluhen enda. Ertimaja nataklah man Tuhan, tetapken ukurndu, ernalemlah man baNa. Tuhan, Kam kap si nelamatken aku. Aleluya, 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 aleluya. Iberitaken Jesus Berita Si Meriah, Kinirajan Surga. IpepalemNa kerina si sakit dingen si kote. Aleluya, aleluya. Tuhan kap ras kam, janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Matius. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Kenca ibegi Jesus berita maka Johanes Peridiken enggo ipenjaraken, lawes Ia ku Galilea. Itadingkenna Nasaret, e maka lawes Ia ringan i Kapernaum. Kapernaum e me sada kuta i tepi Dano Galilea, daerah Sebulon ras Naftali. Alu bage seh me kai si ikataken Nabi Jesaya nina, "Taneh Sebulon ras taneh Naftali, dalan kempak lawit, i lepar Lau Jordan, daerah Galilea, si ingani kalak si labo bangsa Jahudi. Kalak si ringan i bas gelap enggo ngidah terang si mbelin e. Man kalak si ringan i bas taneh si ikuasai kematen enggo mbincar terang e." I bas paksa si e nari me ibenaken Jesus ngajari nina, "Jeralah kam i bas dosandu nari, sabap Kinirajan Surga enggo reh deherna." Asum Jesus erdalan-dalan i tepi Dano Galilea, idahna dua kalak si sembuyak sangana njala nurung. Si dua kalak e, e me Simon, igelari Petrus, ras Andreas. Nina Jesus man bana, "Mari, ikutken Aku, maka Kuajari kam ndilo kalak si deban jadi ajar-ajarKu." Minter itadingken kalak e jalana, jenari ikutkenna Jesus. Asum iterusken Jesus erdalan, idahna ka dua kalak si sembuyak. Si dua kalak e, e me anak Sebedeus, gelarna Jakup ras Johanes. Kalak enda i datas perahu ras bapana sangana mpesikap jala. Asum idilo Jesus ia duana, minter itadingkenna perahu e, bage pe itadingkenna bapana. Jenari ikutkenna Jesus. Isiari Jesus kerina daerah Galilea. Ngajar Ia i bas rumah-rumah persembahen, dingen iberitakenNa Berita Si Mehuli kerna Kinirajan Surga. IpepalemNa kalak cacat ras kalak penakiten, bage pe ipedaratNa si la mehuli i bas daging kalak e nari. Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. Turang ras teman senina, adi ateta majekken sada usaha, ntah pe terpuk bagin usaha si mbaru, pastilah sipilih jelma-jelma si ngasup ras mehuli guna ndalinkenca, sebab kalak e me jadi palas nandangi geluh ras perdalin usaha ntah terpuk usaha si mbaru e. Tapi lain Jesus si menaken ras majekken perpulungen ras terpuk perpulungen si mbaru arah murid-muridNa. Tentu Jesus meteh kuga biak jelma-jelma si nipilihNa. Anem bage gia, Jesus labo milih jelma bagi kalak si erbahan usaha ndai. Ia ndilo jelma bagi kuga litna si jumpaiNa paksa Ia erdalan i tepi Dano Galilea. IdiloNa Petrus ras Andreas seninana. Selaku Tuhan, tentu Jesus meteh kuga biak Petrus si mesunah merawa, si semangatna maun erlebihen, janah pe pebiar ka. Tapi Jesus tetap milih ia. Bage ka pe tupung Jesus ngidah Jakobus ras Johanes si mindo gelah kalak e banci kundul i kemuhen ras i kawesNa adi pagin Ia erkuasa. Alu kinata si bagenda rupana banci kin sikataken maka gereja paksa si e pajek, la paguh, ras la metunggung bas mata doni, sebab ibenai alu jelma-jelma si la erkualitas? Penungkunen enda payo nge bage? Sope Jesus milih kerina murid-muridNa, Ia enggo lebe nehken kata, "Jeralah, sabap Kerajan Surga enggo ndeher." Erkiteken si e, man Jesus, ise pe jelmana labo soal, si penting kalak e jera. Jera e me kunci kerinana. Alu jera, geluh dirinta ras kegeluhen keluarganta, bage pe terpuk ras masyarakat, reh tunggungna ras dame. Jera iertiken nadingken perukuren doni ras makeken perukuren bagi si niajarken Jesus. Kita enggo ipesemal guna ngkelengi senina turangta jine. Tapi Jesus merintahken kita guna ngkelengi tep-tep jelma. I bas situasi i ja manusia sada ras si deban merusuhen, si ngakap diri selaku korban, si ngakap diri isakiti, maka Jesus ngajarken gelah pang ngalemi 70 kali pitu kali. Bage me min bas geluhta si genduari, si pepantek ukur ngalemi, bagi si niajarken Jesus enda si bagi tanda kita enggo jera. Alu kejeran ras ukur engkelengi si bage, kita ngasup ngaloken perkara-perkara bas geluh, gelah jadi kesenangen, kedamen, ras keriahen ukur. Amin.